larái bon ói giyói báiyain. Israel loiyóre Lebanon loiyóre ceasefire gorí félaiye, larái bondó ói giyói. Toi báiyain, onorá hoódde yíanor sóbut ki, larái bon ói giyói de yíanor sóbut. Tóile yíanor sóbutolla bóli onorá bídiyo bí só, Amerikar president Biden e hoiyé de bídiyo íba só, reporting yar baade daháiyum. Agottú bídiyo íba só, Biden e hoódde bídiyo. Toi báiyain, Biden e ki hoódde hoilé, Biden e mani zin Israelor prime minister loi ar Israel de ar Lebanonor prime minister loi añí hotá hoiyí, ceasefire or babote, elakar jongor babote, mani añí endilla aijja dhéilor mazé eddúr foijjonto foóñiccé, hoddúr foijjonto foóñiccé de aijja háilla 4ta baze larái bondó gorá zaibou. Mani ceasefire loi borabor mani larái mani ahéri ói giyói. Toi mani Israel ar larái mani Hizbullah loiyóre Lebanon honó larái nosolibóu, en hoiyóre hoiyé de, buijjó né báiyain bídiyo bit? Toi báiyain, onorá to Biden yían fúni, toi báiyain, onorá to dilor mazé ekkán aibóu de. Toi ceasefire toi ki Israel military ókkol Lebanon ot kobza gorí goillé de, únor hálot keén óibo? Toi únor hálot keén óibo en hoilé, Israelor torfóttu onorá só thaim diyé, mani añára 2 macor bútore, añára 2 macor bútore ekdom mani ki goijjóm, Lebanonottú neli zaiyum boi aste aste en hoiyóre, mani ki goijjé, en hoiyóre hoiyé. Ar mani Lebanonor torfóttu neli to zaiyum boi de zaiyum boi. Toi Lebanonor torfóttu neli zargói de óile érete Hizbullah asé, officially group asé, mani officially military asé. Toi ceasefire hondilla gorí óiye de? En ekká hotá nái. Toi Israel de ar Lebanonor zin officially military asé, ínor dormiyanor mazé ceasefire óiye de hondilla? Tuáñra zodi añárar uore hámla goró de óile Lebanonottúno officially military ókkole hámla gorí faribóu, en hoiyóre dhéil óiye de. Kintu ér ekkán hotá onoráttu jinis kéyal gorá foribóu de, Hizbullah nofaribóu hámla gorí gorí. Hizbullah kiyólla nofaribóu de? Hizbullah Lebanonor officially military no. Hizbullah Lebanonor officially military no, officially military zun asé, zin sorkare solar, zin Hizbullah gurufór andare no, ítara be hámla gorí faribóu de. Hizbullah gurufór torfóttu honó hámla gorí nofaribóu. Juab diya foredde óile Lebanonor military ókkol zun asé officially úno dibou. Erattu Israelor torfóttu hámla gorá foredde óile Israelor torfóttu military asé de úno hámla goríbou, untú Lebanonor officially military ókkole hámla goríbou. Hizbullaye ekdom hámla gorí nofaribóu Israelor uore. Toi zin military giya kobza gorí goillé 60 dinor bútore Israelor torfóttu nela félaibo en hoiyóre ceasefire ore óiye. Toi báiyain, zibá ceasefire óiye, e ceasefire zibá jongbondi óiye, íbaré Turkir torfóttu welcome goijjé, mani bála óiye, yían dhoóñr ekkán bála deal gorá giyé, mani bála óiye, en hoiyóre Turkir torfóttu onorá só report só, Turkir torfóttu mani support goijjé, yíanoré mani tarif goijjé, ar cúkuriya adai goijjé, mani zan ceasefire gorí félaiye, larái mani nosanghar goráttu aró mani genocide goráttu aró masum ókkolor moronottú aró toi endilla behar honó faida sára jong gorónottu aró ceasefire gorí félaiye, yían beci bála óiye en hoiyóre Turkir torfóttu ar Israel de ar zibá Lebanon loiyóre Israel loiyóre zibá deal óiye, íbaré Turkir torfóttu welcome goijjé ar support goijjé. Toi aró endilla tarif ó goijjé, yían beci bála óiye en hoiyóre Turkir torfóttu tarif goijjé yíanor. Toi báiyain, yían to onorá ziyán hoiyó Lebnanor babote, ehón onorá Gazar mazé ki soler, en uggúa onoráttu nuair, mane Gazar halot ki, Falestinor halot ki. Toi báiyain, ehónor report mutabek Falestinor mazé ek zaiyó ekku hámlar mazé Israelor torfóttun 17 zon loti manúic cóhid gorí félaiye, ziyán Gazar mazé asé, endilla uggúa shelter ókkol mazé zin safe zaga asé, endilla uggúa zagat táikke de mane manúic ókkol bekkún zaiyóre ekkán safe zagat táikke de, endilla building or uore, endilla góror uore hámla gorónor zoriya ekku hámlar mazé 17 zon manúic cóhid gorí félaiye. Toi onorá ekkán jinis notice gorá foribó de, hondilla ek zagar mazé ceasefire gorí félaiye Lebnanor mazé, kintu Gazar mazé asé foijjonto zobordos Israelor torfóttu hámla gorát asé. Toi báiyain, Gazar mazé zin hámla gorér yíanor report ó saiyó. Toi báiyain, ehón Gazar mazé ehón zobordos beci Falestinor mane elaka, Gaza elakar mazé, Falestinor elakar mazé ehón zobordos hotornak situation soler, ehón mousom beci hóraf. Onorá hondilla gorí manúic ókkol duk fadde, fuain ókkol duk fadde, onorá e video gua sailé buzi faribá, onorá e video gua só ziya. Toi báiyain, hostor video to deikkó onorá, zibá cúndor uggúa onorá player dekór, ibá óilde international player. Ibá óilde duniyait endilla dhoóñr dhoóñr dec ókkol, mane dece dece kéla de, ettór uggúa player ore Israelor torfóttu hámla gorí Gaza mazé mari félaiye de, fura duniyaittú honó hóbor uddá nái. Buijjó né báiyain, uggúa international player ore Israel torfóttu hámla gorí Gaza mazé mari felon. Kintu fura duniyair mazé honó bisar asé né nái onora sóna báiyain. Uggúa ettór player ore Israel endilla hodún dhaktor ókkol, ar endilla hodún endilla health worker ókkol, endilla hodún hodún giya mani endilla journalist ókkol, ziín reporter asé, reporter mari félaiye. Iín hodún mari kintu duniyai Israel olla de yíanolla bóli, Amerika de Israel gorér de yíanolla bóli fura duniyaiye honó kessú nogorér, duniyai kessú nogorér, kintu arrest warrant bair goijjé yíanolla kessú noóibo. Edinna Ayatollah Ali Khamenei hoiyé arrest warrant bair gorá loiyóre Netanyahulla honó kessú noóibo, Iranor zibá supreme leader asé íbar torfóttu hoiyé de. Netanyahulla direct action lowa foribó, direct ham gorá foribó, direct Netanyahure ziín gorá foré iín direct gorá foribó, en hoiyé. Ar toi iín arrest warrant bair goijjé yían loiyóre Netanyahure honó asór noforibó, en hoiyóre hoiyé. Toi báiyain, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, añár video gán hámaka share goríba, ar subscribe no gorí tákle channel hámaka subscribe goríba. Toi onora zun manúic sór, alhamdulillah, beci manúice sár, kintu subscribe no gorí ore sár. Subscribe no goré dile beci manúic asé. Toi báiyain, añár torfóttu request táibo, fottí zone añár channel gán subscribe goríba. Zibá Nurul Amin HH asé. Toi kiyólla hoilé báiyain, onora subscribe, uggúa subscribe añálla bóli dhoóñr support, etolla. Toi onoráre aññí aró sár mottún furafuri cúndor gorí zeéne fari eéne buzáibolla bóli kucíc gorim. Incálla aró cúndor gorí óre. Toi onorá hámaka support gorí zaiba, onorá support goríle na añáttu aró buzáibolla bóli óre ar mone hoibó, ar endilla gorí zaito mone hoibó muúmikká. Etolla báiyain hámaka ekka support goríba ar hámaka subscribe gorí ar video re share gorí uggúa Rohingya bái hísafe, nizor uore zimma hísafe, nizor uore mani zimma, yián añár uore zimma, uggúa báiyore support gorón, Rohingya báiyore, en hoiyóre nizor uore zimma banaiyóre ekka support gorí zaiba. Kiyólla en hoilé nizor bái hísafe gorí óre zaiba. Kiyólla nizor báiyore nizottu hámaka support gorá fori, aññí onorár bái ódde, onorá añár bái, dhoóñr ók, cóñr ók. Toi báiyain, aijjar hóbor eddúr. Toi báiyain hámaka support gorí zaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.